Wara nahipatik nasamaran o naawat an kinabuhi, kundi maabot hin 3 milyones pesos an balor han danyos, katapos lamunon hin kalayo an usa nga tindahan ha Barangay 15, Lunang, Dolores, Eastern Samar, kakulop han mga pasado alas 5 han aga. Sumala kan Senior Fire Officer 4 Henry Magdua, Municipal Fire Marshal han Bureau of Fire Protection Dolores, nga nakaimangraw han Radyo Pilipinas Borongan, an nasunog in usa nga two-story semi-concrete mercantile occupancy o usa nga hardware store nga gintatag-iyahan ni negosyante nga Engineer Bill Steele. An sunog in inabot ha syahan nga alarma, igindeklarar nga fire under control ha ayuda han Bureau of Fire Protection kan AVID mga alas 5:50 han aga, ngan opisyal nga igindeklarar nga fire out mga alas 5 o alas 7:45 na han aga. Basar han inisyal nga imbestigasyon han mga awtoridad, ginkikitaan nga electrical arcing o short circuit an gintikangan han kalayo, nga inabot hin 2 ka oras antes tal nga mapuypoy dara han combustible nga epekto sa sakob han tindahan ngan mahangin nga panahon. Sumala pa kan Magdua, ha pagkayana padayon pa an pangolekta han mga imbestigador hin mga ebidensya nga isusumiter ha laboratory para hin mas mahugot nga eksaminasyon agod makumpirmar an tinuod nga gintikangan han kalayo. Ini na an ikaupat nga sunog nga nahitabo didi ha probinsya han Eastern Samar, yana la nga pagsulod han tuig 2026. Kasumpay hini, naapelar an Bureau of Fire Protection ha publiko nga maghirot, siguraduon an tuhay nga electrical connection ha mga panimalay ug establishmento ngan pagpartisipar ha mga lecture, seminar han BFP bahin ha fire safety para malikyan an sunog. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.